Inggih. Inggih. Aduh, biasa. Duh, Déwa Ratu. Inggih. Tumbén tiang nepuk anak jegég. Iya. Eh, awak luung ke didi ada aja kok, Bang, ye? Ini ada anak jegég, kok. Dija ada anak jegég. Sekarang tuli. Dija. Oke, makasih ya. Makasih ya. Bin, bin melahirkan Morris sih, bin. Magenep anakné Morris busan. Oh. Baru, Min. Baru, jadi éléng. Oh, udah gitu, Mas. Oh, tiang mataken ngiring semeton titiang ring Siangan. Oh, niki karya pedudusan nih. Pedudusan? Oh, puja wali biasa? Yakti? Mun dados karya ring Bagia Pula Kerti. Né sing Bagia Pula Kerti, apa? Né persiapan untuk melester karena kita perlu molen. Aja tuh perbuatan langsung ngomong aja gitu, ah? Daya aja kéné. Aja kéné. Eh, lagu tu nak ada di betén ni perlu sing kéné. Di Siang tu nak konyang wikan-wikan, nak ngerti-ngerti étikané luwung. Cukup ni orangné sugrané, dané sesami titiang maduur, tiang adat, ida dané nglingsur, nggih, ampura ni mengerti. Macam kéné. Kemudian isi matimpuh. Duduk. Maksudnya kéné. Maju, Jok. Wah, tuh. Sama brengsek gini. Tinting kita apa ngajak dia cari? Iya. Medangi badan mangkuné. Ya bisa hidup hidrolik. Apa tuh? Hidrolik kan ada. Hai, hidrolik sing tau. Apa? Sing bisa bunyi. Apa tuh? Allah, Allah, Allah. Eh, iya, Ju, mau jajan biasa ke dalam atuh lah. Aduh, boleh jadi di balik daun situ, pokok hidup perawatan, kenapa? Mau jujur nih? Makanya doang tak boleh lah. Nah, coba dong. Ah, ida dané sami, dané jero mangku, cingak ya, bos, nih. Niki mau jujur, tapi kita. Sing, dija ada bau-bau kayak apa? Kenapa serahnya kamu suka? Ah, coba cek. Kéngkén. Tapi kuang, eh? Kuang kéngkén. Dija bin sibak. Eh, itu perawatannya coba ibu ini juga patuh di motor ukurannya. Eh, coba nyinying ledak melunah. Ibu, sareng kami cingak nih. Niki onyo. Apa? Onyo. Onyo asang, eh. Wah, kita ngoto. Iya. Ini nak ada semeton Pradewa, Agung, Gusti, sami ada. Iya. Itu apa salus, anggo? Iya. Niki sami nggih. Sami itu apa? Onyo. Oh, onyo. Niki yang ngenyakan di pohon. Apa? Sang. Oh, sang. Ah. Oh, mara ya bungut kambing itu. Apa? Memunyi, memunyi. Iya. Onyo asal, eh, jit. Ini kan mau nih. Benar. Coba sikut nasi. Dua. Kentut. Boleh sikut nih, boleh. Eh, jangan, jangan, tok, tok. Nah, lagi dua, nah. Ini onyo. Terus? Onyo asal, ah. Apa? Sing iso munyi. Onyo asal sing iso munyi. Apa? Onyo. Dua, jit, pao. Pao sikut, nah. Coba sikut. Si, dua, oh, entut. Si, dua, berbatis. Coba. Si, dua, entut. Diikut beli. Eh, dan ikut. Itu malah juga brengsek ngikut. Iya. Ngikut ngecek, ini lima mencelak, lain. Dia sing udah dibongkar nih, sikut dia. Sing tawang di, dia udah tobat nih. Ada yang saya mau benar dong. Seumur hidup dompet ketemu entut misi jeriji. Maksudnya? Berarti kéné ini berjalan ya. Wah. Patut. Dia mula lengeh. Coba nih. Entut magergaji ya. Eh, magergaji, majerijai. Kok bau serahnya? Om Swastiastu. Nah, ini baru sopan. Dasa, tepat saatnya pukul 10 kurang 5 menit. Wah, wah, Sing ngudiang. Biyen mbok maturan ke Jero Gede mula. Jero Gede ini? Sing, apa? Jangan ada jelek ini Jero Gede. Apa dah? Jero Moromon gede gede. Cek, cek, eh. Oh, iya, kan udah kesemang tuh, gini, kan? Ini jam liwat nih di situ. Ini tidak mengundang anduk Parama Santi. Eh, kenapa kalian ada? Apa kalian ada? Iya, sok katanya. Munyi katanya, Bang. Iya. Tekot, tekot, tekot. Sudah batis modifikasi, batis. Eh, sopir ada ya? Kenapa, sayang? Nih, mara cocok. Apa? Bangkung sih, kucit sih. Berarti enggak beli. Nih, mara cocok, bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit beli? Anak kucit lahir dari rahimmu bangkung. Kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu dari kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaum-kaum ini. Iya, Raji kaum. Raji kaum. Kocak, Raji kaum. Oh. Nyi lemah-lemah. Bedawang kaum itu kedungen aja deh. Oh, coba, coba. Mimi. Dia udah nunggu biasa. Kan dia kan jalannya. Agak nafsu. Kan modelnya. Dia nunggu. Layu, layu, layu. Ah, gede, gede biasa. Gede, ah. Aku orang sayang, Ustaz. Tuh, Bang Lawang ini timpal, begini deh. Barang nengok yang sebuah wadah terutama nih, bungut ini rek. Apa lain? Orang itu bisa driji. Apa orang bisa driji? Ayo, mana sih? Mana bisa nasihat dosen? Apa lain? Batas modifikasi. Batasnya orang itu bisa dikasih. Apa? Batasnya bisa dikasih. Modifikasi. So bisa dikasih. Modifikasi. Bisa sih orang modifikasi. Oh, bisa. Coba lengan, nenan. Mone cedek zaman rakoy. Oh, ini mana? Ini kenapa? Inggih. Zaman-zaman dulu itu. Ada inggih. Raga lepuh maguliran. Dia culik, dia culik. Kan alis modo indah. Kanyum manis kamu. Tunggang-tungging mengoncengi, tunggang-tungging menyirami. Aduh, pengidai. Mudanya liu munya. Dija ada pepepet, dija ada gending pepepet. Dia masih bisa gending. Dia macam-macam. Macam-macam kéngkén. Cang gedeg kan aja uling siang nih. Cang ké walé munyin jam halo jam takon pan dia nggak jadi tahu. Munyin cang ké gedé, munyin ini batuk pasti. Boris nggak jadi tahu, tahu esai. Boris ngomong gitu kan. Ingat. Angwang wai nona berangkat wantail naik. Gini cang walé cang bisa gedé. Terus sombong ya, Jeng. Eh, cang gedé. Kenapa? Eh, lalu ada sami dia akan menembangkan sebuah lagu niki saking teman titiang mawasta Sucita. Nggih, Sucita niki. Uling ya, uling. Uling Gumicik, Gumicik Ketewel. Nggih, wastane Sucita. Judulnya Susisawati. Ada di YouTube. Susisawati, Sucita. Ada yang ngendeng Sucita, uling Gumicik. Gumicik. Banyak Ketewel. Gumicik Sumaranto. Gericik. Nyén lah Siwa Krana ngoyong. Siwa Krana. Wah, Haji. Wah. Oke, ayo tadi sami niki spesial yang aturang majeng ring semeton titiang ring siangan. Sebuah lagu dari Sucita dengan judul Susisawati. Nunas tepuk tangan. Eh, Sucita, celana ini melengket. Sesai luas nika, dija apa pipis, celana biang boleh besik. Éling-éling ragaku, ajeng klion mangkin ku. Ampunang tangiang duéné ku. Ayo kita. Eh, da ci ajun yang onyang ah. Hah? Misi menghina celana cang uwek laé sing bisa beli celana, eh. Cang 50 lah celana kéné. Meh, 50, lélén di sarung. Nih, keliru. Ya. Oke. Ani, inilah gedé. Ani yang sing idang celana, ketemu Nyoman sing di Tabanan. Man, 1.300.000 dulu. Eh, gigi saya gedé, Bu. Baru uwek, lanang dia gedé, keras mau gedé. Gedé ada pri, pri. Makin mangku kari arit. Sing mulut motor. Sing biasa begadang. Ih, mulai. Susisawati, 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 Wati Susisa, Wati Susisa, Susisawati. Eh, itu Wayan muter lah lagu. Lah balik. Mana jam balik? Susisawati, campur lu. U, ye. Ye, u, gitu lah. Eh, namanya lagu lah presiden. Susisawati. Lagu lah, apa lagu baru sih, Nawang? Lagu apa? Nawang Raka Sidan. Nyengke tuh. Lagu Niki Trip. Nawang lagu Raka Sidan. Kan bisa. Oke, itu gaya. Niki Trip judul. Niki cerita seperti angin di tengah pegai. Ada Niki Trip orang lagu. Wéh, sing nawang ini Raka Sidan baru dong. Manisnya pi, ngemangga nih, mulai aja tadi. Wéh! Di manis nyepi, di ngendak geni, wedang gending ikai, mulai aja adai, kadai kawangai, aja Susisawati. Kulo cepet ci menyang-menyang lagu. Oh, bisa banget deh. Tenis di Yén ba sing bisa magending arja, dah awak mabumi siang nak penari arja di bumi. Cang Gianyar, cang film. Oleh ya, awak. Jero. Beli Gianyar, oh. Cang Gianyar. Lo kontong mas tadi sini pentas di Gianyar. Ci sing demen. Jangan pas saya panggil ke cuma saya. Jero istri maka kali. Ayo kita ke Gumincik ya. Ale Susi Sawati. Lah, Susi siap-siap. Jero istri sangat jejek. Ini bisa. Dia jelek, kau pakai walau mungkin lain. Sapa sira jerone yukti? Yén dados titiang uning sapa sira sujatian niki wénten iriki pamekas ring payadnyan titiang puniki wantah pangayah sané pacang ngaturang ayah titiang saking panegara Jongkrak Dobel. Oh, saking Jongkrak Dobel. Nggih. Yén dados uning wastane sapa sira? Titiang Ida Dwaga Putra Pangeran Knalpot Bocor. Masa mriki? Titiang kerja wénten bios wantah Ratriana Patih Sadelwek. Nah, yén ini sira. Titiang Amurah Bagus. Pensiun sesuai. Pamekas ini jani kéto tiang ngajak déwa jadua. Nah. Mapan né nak ka banda antuk galah. Yén raga dong liu ka ngidang ngejing saja mapan nak ada upacara ka majalan. Pang sing yén ulian raga kasép yadnya. Kangwang moné malu, bin mani puan ada galah ditu lanjut galah. Kasih raga ngantos suksema niki. Ibu Suci sané sampun ngaturang. Galah niki matuane Pak Babo. Sing anggo désa sané wénten niki ring siang. Ring RPD 2, ring guru adat Tandungan sareng alit-alit taler seger dekorasi. Nggih, tolong seger dong, sampun karo bala. Semua tiang usul pamit sampai ke Monas. Kita langsung menambah dulu. Tiang kopel. Senang, senang. Sareng aku dulu taler seger dong, sampun karo bala. Usul pamit ke arah Menahdo Parama Santi.